Ég kom hérna í stofuna á Bergi, hér búa Anna Dóra og Jón Bjarni. Þau eru með hrossarækt og mikið af þeirra hrossum hafa slegið í gegn. En þessi hérna hestur, hann hefur slegið í gegn á annan hátt heldur en hinir. Hann er útflutningsvara og orðinn að söfnunargrip. Ég ætla að fá að heyra aðeins af hrossaræktinni og hvernig það vildi til að einn af þeirra hestum varð að leikfangi. Við höfum bæði verið í hestum frá bara lítil, alla tíð. Og hrossaræktin byrjaði náttúrulega bara þegar við kaupum þessa jörð, Berg. Hvenær var það? 1994. Og þá byrjaði þetta fyrir einhver alvöru. Var það bara alltaf með í huga að fara í hrossarækt? Keyptuð þið þess vegna jörðina? Þetta er gömul jörð úr þinni ætt, eða ekki? Jú, þetta er mín fjölskyldujörð. Já, það var gagngert til þess jörðin að stunda hrossaræktina. Nú veit ég að þið fenguð ekki neitt í fangi, þið bara byrjuð á nulli, eða ekki? Jú, við vorum reyndar búin að, byggum í Borgarnesi, þá vorum við reyndar búin að halda meiri þar. Þetta er ófeg frá Hvanneyri sem var þá orðinn eldgamall. Fengum mjög góða meir út úr því. Ég hef sem Hilda frá Bjarnaröf meiri sem vegum, sem kom með Heiðusölun. Við vorum bara í heimsókn á Bjarnaröf, tömdu svolítið fyrir Hildibrand. Og Jón Bjarni segir mig þarna inni er veturgamalt trippi, rosalega fallegt. Og við fórum að spurja það, er þetta hryssa? Og hérna, já, þetta er hryssa. Sagði Brynjar, svona hans Hildibrands og við sagði, hver er það? Pabbi á hann og hvar er hann? Og ég fór bara beint í hann. Og vorum ekki eins og búin að vita hvað ætt það var, en hérna, hún er Heiðusölun þessi í dag. Við bara sáum hann inn í stíu. Hvað þarf að gera til þess að vera heiðursverðlauna hryssa? Þetta byggist á kynbótamati, þessi, já hvað ég segja, titill. Það þótt að sýna að minnst að kosti 5 afkvæmi í kynbótadóm. Og þau þurfa náttúrulega að ná alvöru skori svo hann haldi þessu kynbótamati, þessi plöpp útreikningar, þetta byggist á. En við erum aðra hryssur sem gefið fleiri góð heldur en Hilda og það er hrísla frá Naustum. Hún var minnst á lágt kynbótamati, hún aldrei náð heiðursverðlaunum, samt er þetta alveg úrvala kynbótameri sko. Þetta plöppi byggist á líkindum að sé þá foreldrar og afar og ömmur eru dæmd og þá koma líkindi en foreldrar hríslu voru ekki dæmd og þá voru minni líkindi hjá henni eða þú veist þessi reikningur. En svo voru aftur af henni voru góðar ættir. Þetta plöpp byggist á því, þetta er svona í öðru búfjár. Þetta er eiginlega þannig að sumir hafa forskot í lífinu sko. Það er bara forgjöf alltaf að segja. Já, það er bara líka þannig á hestunum. Já. Svo sá ég að þið hafið enga þörf fyrir að kaupa neina skrautmuni í stofinu og svona því að það er bara allt fullt af verðlaunagripum og mér langar að spyrja út í einn gripinn þarna sérstaklega. Það er ístæði sem er frá Snæfelling, eða ekki? Þetta er eitthvað mjög fornt í stað, segir maður það ekki? Í staði? Já, í staði. Jú, ég hef búið að veita þetta frá 1960 og hvað? 65. 65, já. Þetta er bara efsti afflokshestur, ég hlýtur þetta. Og ég þekki nú ekki sögu þessa ístaðs sko, en mér er sagt að það ístað sem er á móti sé á þjóðminjasafninu, þannig að þetta er eitthvað mjög gamalt sko. Og skemmtilegu gripur og áletrað, já, allir þeir sem hafa hlotnað segður að vinna þetta á þennan grip. Mikið af ykkar hestum hafa slegið í gegn, ég held að mér sé alveg óhætt að segja það, en það er eitt sem er svona á kannski aðra sögu heldur en hinir. Hérna, þið selduð hann út, hann sporð, og svo er hann orðinn að leikfangi, eða sem þið er búin að slá í gegn sem söfnunargripur. Hvað gerðist þar? Já, við seldum hann amerískur konu, Maggi, og dóttir hennar var á Hólum, hvað heitir hún aftur? Kerry, og hesturinn var keyptur sem skólahestur fyrir hana. Hún kláraði Hóla með hann og síðan fer hún út með hestinn 2012-13, eitthvað svoleiðis. Og þau voru mikið með sýningar úti. Svona allavega sýningar með íslenska hestinn og hann var mikið notaður í það.
Ég veit svo sem ekki alveg hvernig það kom fram að hann var notaður sem módel sko. En hérna, hann allavega orðin módel hjá Breyer Models sem mjög þekkt fyrirtæki úti. Og hann á forsíðu vetrarlistans núna í vetur. Já, þessu fyrirtæki? Já, þessu fyrirtæki núna, já. Mér var sent það núna fyrir stuttu, já. Og þið eigið eitt eintak? Já, hann komin aftur til Íslands. Við fengum að senda frá Bandaríkjunum. Þannig að reyndar hann ekki hestusuna, hann bara inn í húsi hjá okkur, sko. Eru þið stundum að leika með hann, eða? Nei, hann má ekki taka hann úr kassanum, sko. Þetta krakkarnir þeim langaði til að gera, hún bannaði það. Ég var bara að kaupa annan svo ég geta leikið að banna þetta.